كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцира сунанул фитрах лаьцна, тӀаккха тахана ал-вуду, ламаз эцарх лаьцна дуьйцур ду вай. الوضوء لغة مشتقة من الوضاءة وهي الحسن والنظافة. ТӀаккха вуду боху иза лугӀатехь цуьнан смысл хӀун ю, цуьнан маьӀна? Иза вадоа бохучух хьаэцна ду иза. Вадоа боху хӀун ду иза? Хазалла, цӀаналла. ШарӀан, шариӀатехь استعمال الماء في الأعضاء الأربعة. Иза хи леладар ду йиъ межен тӀехь. وهي الوجه, иза юьхь ю, واليدان, ши куьг ду, кхузахь ши куьг пхьарсца хууш дерг. والرأس, корта бу, والرجلان, ши ког бу. على صفة مخصوصة في الشرع. ШариӀатехь къаьстина долу сифатца деана. على وجه التعبد لله تعالى, АллахӀан Ӏибадат дар агӀо. ТӀаккха ламаз эцар иза Ӏибадат ду, деза Ӏибадатех. ТӀаккха ахь ламаз мел оьцу, ахь мара хи карзича, ахь бага хи карзича, ахь юьхь юьлча, хьан къинош дӀа а долчу со тӀера. حكمه, цу ламаз эцаран хьукм хӀун ду? واجب على المحدث إذا أراد الصلاة وما في حكمها. Ваджиб ду иза ламаз карахь доцуш волчунна ламаз дан лиъча эцар. И ламаз дан лиъча а, я цу ламазан хьукмехь долуш долу хӀума дан лиъча а. كالطواف, тӀаваф даре тера, ومس المصحف, Къуръан схьаэцаре тера. قال تعالى, АллахӀ Дала баха: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. ХӀай ийман диллина болу нах, шу ламазе хиттича, шайн яхь шила, шайн куьйгаш дила, إلى المرافق, тӀаккха гола тухуш йолу меттиг. ХӀара вай гола, цу голал лакхахь йолу меттиг чу а лоцуш, إلى кхузахь مع ду. وامسحوا برؤوسكم. ТӀаккха шайн коьртах масхь де, куьг хьакха протирать де. وأرجلكم إلى الكعبين, шайн ши ког била, тӀаккха إلى الكعبين, яъни مع الكعبين. إلى الكعبين, хӀара кога хьаьркаш чу а лоцуш. Ткъа ши куьг дила бохучехь вай цхьа хӀума хьахор ду вай. Ламаз эца дӀаволалучу хенахь ши куьг дилар иза суннат ду. Ахь и ши куьг ца дуьллуш, сразу хьо юьхь тӀера дӀаволавелча нийса хуьлуш ду иза. Цхьаболчу наха хӀун до, дӀаволалучу хенахь ша ши куьг диллича, кхин пхьарс буьллуш тӀекхаьчча и ши куьг ца дуьллу цо. Деккъа пхьарсаш дуьллу цо. Иза нийса дац, иза доккха гӀалат ду, иза ламаз эцар нийса дац цунна. ХӀунда аьлча ахь ши пхьарс буьллучу хенахь куьйгашца цхьаьна дилла дезаш ду иза. Эццахь АллахӀ да, эццахь и куьйгашца и цхьаьна, то есть пхьарсашца цхьаьна и ши куьг дилар, цигахь уже ваджиб ду иза. Ламаз рукнах, ламаз эцаран рукнах цхьа рукн ю иза. Цундела ахь начале дилла долу ши куьг диллира аса-м аьлла, хьо ца оьцуш, и ши куьг пхьарсца ца дуьллуш Ӏийча, ламаз эцар нийса ца хуьлу. Я цу хӀуманга тидам байта беза дукха наха, гӀалат доккхуш а меттиг ю иза. ДӀаволалуш ша дуьххьара ши куьг диллича, ши пхьарс буьллучу хенахь и ши куьг ца дуьллу цо. ويشترط لصحة الوضوء, ламаз нийса хила бехкамаш бу: الإسلام, бусулба хилар, العقل, хьекъал долуш, التمييز, схьакъастош, то есть бера хӀума къастош хан цунна хилар. فلا يصح من الكافر, ламаз эцар кафирера нийса дац. Масалан, кафир волуш цо ламаз эцна ю бусулба дин тӀе а эцча. Эцу ламаз эцарца ламаз дийр дац цо. Юханехьа ламаз оьцур ду цо. ولا المجنون, иштта хьекъал чуьра ваьлла стаг. ولا يكون معتبرا من الصغير الذي دون سن التمييز. Схьакъастаран шарал а лахара волуш долу бер, цунна цо ламаз эцар цхьа муӀтабар дац шариӀатехь. ХӀунда аьлча ният дац цунна. ХӀума къастош бер далахь, цунна ламаз эцар сиххьа, нийса лоруш ду. ТӀаккха йоьалгӀа болу бехкам ан-нийя, ният хилар ду. لحديث, хьадис долан дела: إنما الأعمال بالنيات, баккъала Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю аьлла. ТӀаккха хӀокху цӀийсиз хьаькхнарг: ولا يشرع التلفظ بها. И ният багахула алар, произносить дар, иза шариӀатехь узаконенный дац иза. لعدم ثبوته عن النبي صلى الله عليه وسلم. Элчангара деана доцун дела. ПхоьалгӀа йолу условие الماء الطهور, цӀена хи хила деза. أما الماء النجس فلا يصح الوضوء به. Амма нажас долу хи, цуьнца ламаз эцар нийса ца хуьлу. ЯлхалгӀаниг إزالة ما يمنع وصول الماء إلى البشرة. Иза цӀокан тӀера, я чӀора тӀера я дукха вай, цу тӀехь ца хилар ду, я цу тӀера дӀадаккхар ду, хи тӀекхачарх препятствовать деш долу хӀума. Хи тӀекхачарх препятствовать деш долу хӀуманаш тахана къаьстина зударшна дукха ду уьш. Тайп-тайпана. Макияж, ца макияж, иштта хӀуманаш. من شمع أو عجين ونحوها. Хуьлийла, масалан, شمع, воск, я عجين, бод хьакхийна цунах диссина долу дакъа. أو نحوهما, я церах тера мазот, даьтта, кхин хӀуманаш, масалан. غالب هذه الأشياء, уьш дӀаяха еза. Масалан, тӀехь мазот ду стеган дуккха, цу тӀехь хи ца кхочийта цо эцу мазото, цу бухахь долчу чӀоран. Мегар дац иза. Цуьнан ламаз, и хи, эцу цуьнан ламаз чӀора тӀекхача дезаш ду иза. И цуьнан чӀора тӀекхачар препятствие мел йолуш хӀума дӀаяккхар иза условие. Ламаз хьаэцар нийсалар. Ахьа тӀехула хи хьаькхна и мазот дӀа ца доккхуш. Я муьлхха а кхин йолуш йолу хӀума. Цу чӀора тӀе хи кхачар препятствие еш йолу, дӀа а ца йоккхуш ламаз эцчи, хьан ламаз эцар нийса дац, юха эца деза. فائدة إثرائية. هل الصبغات والكريمات أو المساحيق تمنع وصول الماء إلى الشعر؟ ТӀаккха цхьадолу басарш, цхьадолу кремаш, цхьадолу, масалан, косметик. Цара препятствие хуьлий уьш хи чӀора тӀе кхачарх? Хи чӀора тӀе кхачарх цхьа препятствие хуьлий цара? غالب هذه الأشياء لا يكون لها جرم. Дукхах йолуш йолу хӀара и хӀуманаш, крем и краскаш, церан جرم или جرم ца хуьлу церан. То есть церан цхьа хьакъ, цхьа тонкость, я цхьа толстый вариант, и ца хуьлу церан. Стом хӀума ца хуьлу церан, и хи цу тӀе ца кхачийтархьама. И хи тӀе ца кхочуьйтуш, цунна цхьа а جرم ца хуьлу цигахь. Мел хӀун хи цунна тӀе кхочуш ду. Масалан, краска дичи, баса, коьрта тӀе, меш тӀе. Краска ди цо. Эцу краско цхьа а эцу хи тӀе, эцу меш тӀе хи кхачар препятствие ца йо цо. Цу массарна дӀа а йой, дӀадолу иза. Краска. فلا تؤثر على صحة الوضوء أو الغسل. Цундела иштта эцу хӀуманаша ламаз эцар и нийса хиларна, я лийчар фарз тӀера даккхар нийса хиларна цхьа влияние ца йо. وما كان منها له جرم يمنع من وصول الماء إلى الجسد. Амма шен цхьа препятствие хилларг, и хи дегӀа тӀе кхачийтарх, шен цхьа جرم хилларг. То есть цхьа дакъа ду-кх цунна. И хӀума я хьена ю. Я крем тӀе хьаькхча, масалан, цу крем тӀехула хи бедар тӀе ца кхо аьлчи, я мас тӀе ца кхочу, я чӀора тӀе ца кхочу. Иштта дерг, فلا بد من التأكد من إزالته. Цунна ца хилча ца догӀуш ду, цо хьажар, ша хӀума дӀаяьккхиний я ца яьккхиний, قبل الوضوء أو الغسل, ша ламаз эцале я лийчале. وإلا بطل الوضوء والغسل. Цо дӀа а ца йоккхуш ламаз эцахь, я лийчахь, цунна и лийчар нийса хир дац, цунна и ламаз а доьхна хир ду. يجب إزالة، فائدة إسرائية، يجب إزالة ما يمنع وصول الماء لمواضع الوضوء. Ваджиб ду хи чӀора тӀе кхачарх юхатухуш долу хӀума, препятствие еш долу хӀума, цу юкъа пардо хӀуттуш долу хӀума, ламаз эцаран меттера уьш дӀаяхар. Куьйгаш тӀера, пхьарс тӀера, оьхь тӀера, кортан тӀера, тӀаккха шин кога тӀера. كالدهان, даьттанаш санна, وطلاء الأظافر, тӀаккха мӀараш тӀе хьокхуш долу краска санна, лак, масалан, ونحوه. Иштта цунах тера долу, церан маьӀнехь долуш долу хӀуманаш. فإن توضأ ثم صلى على هذه الحال. Иштта цо ламаз эцна, эцу хьолехь ламаз дичи, وجب إعادة الوضوء. И ламаз эца, юха эца деза, ваджиб ду цунна тӀехь. بعد إزالة المانع. И хи кхачарх препятствие хилла хӀума дӀаяьккхинчул тӀаьхьа. ثم إعادة ما صلى. Цул тӀаьхьа ша дина долу ламаз юха дийр ду цо. ومن ركبت أظفارا صناعية. ХӀинца, масалан, хӀара мӀараш яхкича. ХӀара до أظفارا صناعية аьлча, йина йолуш йолу мӀараш. Искусственный мӀараш эр ду, уьш яхкича. ХӀара хӀокхунах дицдина суна. يجب عليها أن تنزع هذه الأظفار. Ламаз оьцучу хенахь ваджиб ду. عليها, яъни على المرأة, и зудчунна тӀехь, хӀунда аьлча дуккха зударша йохку иза. И мӀараш дӀаяхар, тӀехула уьш дӀаяхар, عند وضوئها, ламаз оьцучу хенахь. لأنها مانعة من وصول الماء إلى العضو. ХӀунда аьлча уьш препятствие ю ламаз оьцучу хи иза меженна тӀе кхачийтарх. ТӀаккха юха бухахь боху цо: مع التنبيه, тидам байтарца. إلى أنه لا يجوز وضع هذه الأظفار أصلا. Тидам. И мӀараш яхкар мегаш дац. То есть в основе своём мегаш дац иза. ومن تضع طلاء على أظافرها المناكير. Нагахь санна шен мӀараш тӀе и лак хьокхуш елахь, لا بد من إزالة مناكير قبل الوضوء. И тӀера эцу лак дӀадаккха деза цо, ламаз эций хьалха. لأنها مانعة من وصول الماء إلى الوضوء، إلى العضو, то есть. ХӀунда аьлча и лак эцу дегӀан меженна тӀе кхачарх препятствие ю иза. ТӀаккха. حكم وضوء من تضع رموشا صناعية. ХӀун хьукм ду? Иза дина долуш долу цӀацӀамаш дахкар. Ресницаш дуй, уьш дахкар. Цуьнан хӀун хьукм ду? صناعية аьлча, шадерг дина долу искусственный уьш ю-кх уьш. رمش، رموش. الرموش الصناعية لا تمنع من وصول الماء إلى داخل الشعيرات. Эцу ресницаша цара хи цу цӀацӀамаш, месаш, цу цӀацӀамаш, и месаш юй, شعيرات аьлча, кӀезиг месаш юй эцу цӀацӀамаш тӀехь. Цу тӀекхачар, хи тӀекхачар препятствие ца хуьлу цигахь. فوجودها لا يؤثر على صحة الوضوء. Уьш хилар цхьа препятствие яц ламаза действительно хилар тӀехь, ламаз эцар. إلا أنه لا يجوز وضعها من حيث الأصل. Но уьш дахка мегаш дац. Вай цуьнан асланга вай хьаьжча мегаш дац уьш дахка. من زرع شعرا في الرأس. Корта тӀе масала месаш, шен уьш пересадка яйтина масала месашна. فإنه يمسح عليه. Цо эцу месаш тӀе масхьа дийр ду. تنشيف الأعضاء بعد الوضوء. Меженаш якъяр ламаз эцначул тӀаьхьа. جائز, мегаш ду. فالأصل الإباحة. Основа иза дозволенность ду. وليس في الشرع ما يمنع منه. ШариӀатехь и ца магош, юхатухуш хӀума дац. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.